Insung Maicham, August tarik 8. A thupi: Ka hepina nang â dingin a hun hi. Changtel: Korinth ni bung 12 chang 9. Himaleh, aman ka kiang in, Ka hepina nang â dingin a hun hi; ka thilhitheina hi hatlona sukbukim ah um sek ahi, a ti'n. Ziaziakchun, Khrista thilhitheina chu ka chung ah a um theina dingin, kipâk tak ah ka hatlona hi suang zaw ta'ng ka. Sawlchâk Paul hin a taksa ah haksatna lian tak nei hi in a kilang a, zia chu Pathian kiang ah lâk kiang piak dingin a don sek ahi. Zia natna chu a bei theina dingin Pathian kiang ah thumvei hial a don a. Himaleh, Pathian dawnhuna chu, Ka hepina nang â dingin a hun hi; ka thilhitheina hi hatlona sukbukim ah um sek ahi, ti ahi. Lehlam pang ah ngaitua in chu Paul â dingin lungkimlo ziang a bailam ma ma hi. Maleh, Khrista thilhitheina chu a chung ah a um theina dingin kipâk ma ma pum in a hatlona chu a pom ahi kha. Paul dinmun gual tuak ta hi um ngei ding i hiu a, tu ah tuak zing lai le um ding i hiu. I hatlona leh i damlonateu hi Pathian hâtna i mu theina ding ua matchâk hi dingin Lalpa'n ei mat piak a nuam sek hi. Lalpa lam nga nuam ngai him himlote le a damlonau ah kipat in Pathian in a hâtna a musak a, van lampi a pui sek ahi. I mimal hinkhua leh i sungkuan ua midangte hiatpi khello buaina leh haksatna i nei uh le a um thei hi. I Pathian uh un Paul kiang ah a gen gual hin, eimau kiang inle, Ka hepina hi nang â dingin a hun hi; ka thilhitheina hi hatlona sukbukim in a um sek hi, ei ti tho ahi. I hatlonau ah hin Pathian hâtna chu suklat ahi ngei theina dingin Lalpa kiang ah kitulût zel mai hitiu.